Сэтинньи ортолоото ол эрэн Саха сирин үгүс өттүгэр уорааннаах кыһыҥҥы күннэр кэлэ иликтэр. Хата бу кэмҥэ маассабай муҥхалааһыҥҥа сылдьар дьон сааскылыы сылаас салгыҥҥа үлэлээн абыраннылар. Быйыл ханна да күөх боллох дьону-сэргэни көмүс хатырыктааҕынан үөрдэ-көтүтэ күндүлээтэ. Онтон көмүс хатырыктааҕынан аатырар эмис собо балыктаах Кэбээйи улууһугар бу күннэргэ Олоҥхо муҥхата ыытыллар. Эһиил манна Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтэ тэриллиэ, онуоха бу бастакы олук тэрээһин буолла. Рабочай бөлөх ыһыах ыытыллыахтаах сирин-уотун көрдө, аал лук мас ханан турарын, сүрүн түһүлгэ ханан түһэрин быһаарыста. Бу кэннэ араас улуустартан мустубут 15 хамаанда муҥхаҕа киирдилэр. Киэһэтин муҥха олоҥхотун иһиттилэр. Үтүө күнүнэн эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Маҥнай кылгастык биэриибит сүрүн түгэннэриттэн. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бастакы кууруһун устудьуона суорума суолламмытынан силиэстийэ салҕанар. Бу ый сүрбэ үс күнүгэр диэри Дьокуускай куорат бары үөрэҕин кыһаларын уопсайдарыгар бэрэбиэркэ ыытыллар. Олохтоох бэйэни салайыныы сокуонун тула парламеҥҥа истии ыытылынна. Улуус уонна нэһилиэк баһылыктарын талыы хайдах ыытыллыаҕай? Бу туһунан сиһилии биэрии ыалдьыта ырытар. Горнай улууһугар көтөт сайылыкка үрдүк күүрүүлээх уот киирдэ. Онтон Уус Алдан Түүлээҕэр ППМИ программатынан үлэ быыстала суох барар. Татаардар саха тылын үөрэтии уопутун билсэ кэлэ сырыттылар. Сахалыы литератураны, ойуулуктары төрүт тылынан үлэлиир уһуйааннары көрөн сөхтүлэр. Мандар Уус 80 сааһыгар Таатталар дьоһун дьоро түһүлгэни тэрийдилэр. Этитиилээх ойууһут кэлиҥҥи уруһуйдарын билиһиннэрдэ. Коркин көбүөрэ бастыҥ бөҕөстөрү 16 төгүлүн түмтэ. Өрөгөй спорт уораҕайыгар 200-тан тахса тустуук бастыыр иһин күөн көрсөр. Казахстан президена Касым Жамар Такаев бу икки күҥҥэ Россияҕа кэлэ сырытта. Такаев бу судаарыстыбаннай сырыы Казахстаҥҥа быйылгы сылга сүрүн тэрээһин диэн бэлиэтээтэ. Россияны кытары туохпут барыта сибээстээх, ханнык үлэ барбытын, ону тугу өссө оҥоруохтаахпытын анализтаатыбыт диэн Такаев эттэ. Ол курдук, табаар эргиэнин 30 миллиард долларга диэри элбэтэр соругу туруордубут диэтэ. Манна даҕатан эттэххэ, былырыын эргиэн 27 миллиард солкуобайынан ааҕыллыбыт. Онон Россия Казахстаҥҥа биир сүрүн атыы-эргиэн, экономика уонна инвестиция партнера буолара саарбахтаммат. Итиэннэ атомнай энергетикаҕа бииргэ үлэлэһиигэ тохтоото, сотору кэминэн сөбүлэҥ түһэрсиллэн Росатомы кытары атомнай станция тутуута олоххо киириэн сөп диэн иһитиннэрдэ. Үөрэҕирии салаата эмиэ болҕомтото суох хаалбата. Казахстаҥҥа Россия 9 үрдүк үөрэҕин кыһата филиал аһан үлэлэтэр. Онтон Казахстаннааҕы национальнай университет Омскайдааҕы үрдүк үөрэх кыһатын иһигэр базаланан үлэлиир. Үтүө сыһыаны үүнэр көлүөнэ утумнааһынын ситиһии бу саҥа историческай да, геологическай да чахчыга сүрүн сыал диэн өрүттэр бэлиэтээтилэр. Маныаха Казахстан билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ Россията суох уустук буоларын ыччакка тиэрдэ сатыахтаах диэн эттэ. Икки күннээх үлэ түмүгэр өрүттэр стратегическай союзтаһыыга декларация баттастылар. Маны тэҥэ 2030 сылга диэри экономика хайысхатынан бииргэ үлэлэһии былаанын ылыннылар. Манна таһаҕаһы таһыыга, транспорт куттала суох буолуутугар, космическай ракеталары бэрэбиэркэлээһиҥҥэ илии баттастылар. Актау куоракка Россия Генеральнай консульство арыйыа уонна Казахстан хотугу уонна илин өттүгэр күөх төлөнү тиэрдиини кэҥэтиэ. Итиэннэ сэдэх металлары хостооһуҥҥа бииргэ үлэлэһиэхпит диэн дуогабардастылар. Саха сирин саҥа прокурорунан бу иннинэ Тыва Республикатыгар үлэлээбит Сергей Дябкин ананна. Россия генеральнай прокурорун солбуйааччы Сергей Зайцев республика прокуратуратын кэлликтиибигэр, эрэгийиэннээҕи балаас органнарын салайааччыларыгар дойду президенин ыйааҕынан анаммыт Саха сирин прокурорун Юстиция иккис кылаастаах судаарыстыбаннай сүбэһитин Сергей Дябкины билиһиннэрдэ. Кини Красноярскай судаарыстыбаннай аграрнай университет юридическай факультетын бүтэрбитэ. 2002 сылтан оройуон прокурорун көмөлөһөөччүтүттэн саҕалаан Тыва Республикатын прокуроругар тиийэ үлэлээбитэ. Российскай Федерация генеральнай прокурорун солбуйааччыта прокурору билсиһиннэрэригэр кини улахан опыттааҕын, үрдүк таһымнаах профессиональнай хаачыстыбатын өр кэмҥэ салайааччы быһыытынан үлэлээбитин бэлиэтээтэ. Саха Республикатын прокурора бу дуоһунаска дьон быраабын көмүскүүргэ, буруй оҥоруу утары күүскэ үлэлиир былааннааҕын эттэ. ХИФУ бастакы кууруһун устудьуона суорума суолламмытын туһунан сонун республиканы бүтүннүү аймаата. Өссө бу ый саҥата 18 саастаах эдэркээн уол эчэйии ылан балыыһаҕа киирбитин туһунан уонна киниэхэ хаан туттарааччыларга ыҥырыы тахсыбытын туһунан бары билэбит. Хомойуох иһин сэтинньи уон күнүгэр эмсэҕэлээбит юридическай факультет бастакы кууруһун устудьуона тыына быһынна. Холуобунай дьыала Саха Республикатын Сэлиэстиэлиир кэмитиэтин Дьокуускайдааҕы управлениетыгар бэрилиннэ. Следствием установлено, что 1 ноября текущего года подозреваемый, находясь в состоянии алкогольного опьянения, в ходе конфликта, возникшего во время совместного распития спиртных напитков со своим сокурсником, умышленно нанес последнему множественные удары руками и ногами. От полученных телесных повреждений потерпевший скончался 10 ноября в медицинском учреждении. Подозреваемый задержан, ему предъявлено обвинение, решается вопрос об избрании меры пресечения. Ил Дархан Айсен Николаев өлбүт уол дьонугар дириҥ кутурҕанын тиэртэ уонна университет үлэтигэр, үөрэх кыһаларыгар бэрэбиэркэ ыытарга сорудахтаата. Силиэстийэ сиэрдээхтик барарыгар уонна буруйдаахтары эппиэтинэскэ тардарга ыҥырда. Итиэннэ Россия Силиэстийэлиир кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ бу быһылаан дакылаатын көрдөөтө уонна силиэстийэ хайдах баран иһэрин дакылааттыылларын уонна ону хонтуруолга ыларын иһитиннэрдэ. Үҥкүү буоллун үҥкүүлүүр, ырыа буоллун ыллыыр, хаһан даҕаны толлон турбат, спорт өттө буоллун барытыгар талааннаах этэ. Зарница буоллун, снежный барс буоллун, волейбол буоллун, тустуу буоллун барытыгар талааннаах, уһулуччу талааннаах, ынырык чаҕылхай оҕо этэ. Дьокуускай куоракка бу күннэргэ үрдүк уонна орто анал үөрэх кыһаларын уопсайдарыгар бэрэбиэркэ ыытыллар. Бу үлэ сэтинньи сүрбэ үс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Маны сэргэ тустаах органнар Арктикатааҕы оскуола, кадеттар оскуола-интернаттарын, республикатааҕы лицей уопсайын уонна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор олорор сирдэрин бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Хатас Павловскай өрүс суолун ахсынньы саҥатыгар аһар былааннаахтар. Павловскайынан туорааһыҥҥа киирии уонна ыйааһын хонтуруолунан былаһаакканы оҥоруу үлэтэ бүппүт. Үөс кумах арыыга бэрбиэркэлиир үлэни ыыппыттар. Билиҥҥитэ солуур уонна көпсөркөй кумаҕы уунан ыстарар үлэ барар. Хатас сэлиэнньэтин өттүттэн туорааһын учаастага ордук уустук. Өрүскэ үөс баар миэстэтэ буоллар, Күһүнүн уһуннук сылыйан уонна өрүс туруутун болдьоҕо уһаан тустаах учаастагы оҥоруу үлэтэ биллэ уустугурбут. Бүгүҥҥү күҥҥэ муус чараас буолан суол техникэтэ туһаныллыбат. Күн бүгүн эбийиэккэ 17 киһи үлэлиир. Сэрэниҥ, чараас муус маннык аахсыйа иитинэн ГИМС инспектордара куттал суох буолуутун сэрэтэр сэттэ уонтан тахса рейдэни ыыттылар. Билигин да көҥүлэ суох эбэҕэ айаны, сатыы сырыыны тохтотор сыаллаах үлэ салҕанар. Бу күннэргэ социальнай ситим нөҥүө Эбэни туораан эрэр тимир көлө видеота үгүстүк тарҕанна. Маннык быһыы киһи олоҕор кутталы үөскэтэр итиэннэ тус сирэй административнай ыстыраапка тардыллыан сөптөөҕүн тустаах үлэһиттэр санаталлар. Хомойуох иһин сыл саҕаланыаҕыттан Саха сиригэр түөрт киһи ууга былдьанна. Зырянка бөһүөлэгиттэн Халыма өрүһүнэн аллара аҕыс километрдаах сиргэ балыксыт бураанан баран иһэн хомойуох иһин өрүскэ тимирдэ бураанын кытта. Ононтон биһиги итиннэ бэйэбит этэрэппит суох, ыраах турар бөһүөлэк инньэнэн бэйэтин дьоно эһэргэтэ уонна балыксыттар буолан бүгүҥҥү кэлбит информациянан бураанын таһаарбыттар киһитэ суох. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев байыаннай дьайыы ыытыллар сиригэр Саха сириттэн сылдьар байыастары кытары көрүстэ. Айсен Сергеевич байыаннай сулууспалаахтарга техникэ уонна гуманитарнай көмө туттарда. Техника уонна тэрил кинилэр сулууспаларыгар көмөлөһүөхтэрэ, ону таһынан сулууспаларын куттала суох табыгастаах оҥоруохтара. Биһиэхэ дьиэлэригэр кинилэри умнубаттарын, күүтэллэрин уонна хас биирдиилэринэн киэн тутталларын билэллэрэ-көрөллөрө олус суолталаах диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Санатан эттэххэ, сыл саҕаланыаҕыттан республикаттан байыаннай дьайыы зонатыгар байыаннайдарга 128 техникэ, 171 тоннаттан тахса таһаҕас тиэрдилиннэ. Саха сирэ Докучаевскай куоракка өрөмүөннүүр чөлүгэр түһэрэр үлэ сыллааҕы былаанын түмүктүүр. Шефтээх куоракка үлэ хаамыытын Ил Дархан Айсен Николаев бэрэбиэркэлээтэ. Рабочай сырыытын түмүгүнэн үлэ былаана бигэргэммит болдьоххо толору туолан иһэрин бэлиэтээтэ. Чуолаан куорат паарката саҥардыллыбыт, бу сылга уопсайа Докучаевскай куорат 12 эбийиэгэ оҥоһуллуохтааҕа. Билигин үс сиргэ өрөмүөн ыытыллар, тоҕус эбийиэккэ тутуу, монтаж үлэтэ түмүктэннэ. Санатар буоллахха, ааспыт сыл Докучаевскайга Саха Республикатын күүһүнэн биэһин үс элбэх квартиралаах дьиэ уонна ону таһынан социальнай эбийиэктэр чөлүгэр түһэриллибиттэрэ. Сунтаарга халлаан тымныйан улуус уонна нэһилиэк дьаһалталара туох баар тэрилтэлэр муус субуотунньугар таҕыстылар. Бу иннинэ анал байыаннай дьайыы байыастарын дьиэ кэргэттэрин оттук маһынан хааччыйбыт буоллахтарына, билигин кыстык ууларыгар муус ыллылар. Ньургуйаана Харчасова субуотунньукка үлэлээтэ. Сунтаарга 40 кыраадыс тымныы күннэр тураллар, маныаха эр дьон түмсэн мууһу ылыы үгэнигэр сылдьаллар. Кинилэр икки күннээх субуотунньукка анал байыаннай дьайыы байыастарын дьиэ кэргэттэригэр дьэҥкир уулаах эбэ мууһун тириэрдэн биэриэхтэрэ. Көмө бара турар. Саһаантан хаалаан, саһаан ылан тиксэрбиппит. Билигин муус ылан тиксэрэ сылдьабыт. Нэһилиэктэринэн көмө арааһынай барар. Холобур, муҥхаттан хобо бэсэллэр, идэһэлээтэхтэринэ Ол этиттэн эмиэ бэсэллэр. Ким хайда көмө оҥорорунан. Сунтаар нэһилиэгэр уопсайа биэһуонтан тахса ыал дьаһалта көрүүтүгэр баар. Кинилэр туох кыһалҕалаахтарынан көмө, өйөбүл үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Маны тэҥэ субуотунньук диэн буолла да, дьон-сэргэ күргүөмүнэн тахсар. Тэрилтэлэр бука бардаххан биир киһи санаатынан көмөлөһө сылдьаллар. Улахан махтал барыларыгар. Уонна күүс көрөллүүп. Билиҥҥи халлаан туруга минус төрдөн. Онтон биһи чаҕайбаппыт. Былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит үлэлээн кэллэхтэрэ дии. Ол курдук биһи эмиэ Сунтаар уолаттары минус төрдөн градуска дьоммут туһугар үлэлии ханныгы дьабыт. Мууһу ылыы үгэһэ сир-халлаан кыһыҥҥылыы дьыбарга киириитигэр уу дөйө тоҥмутун кэннэ ыытыллар. Билигин өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарыгы сайыннаран аныгы кэм дьоно саҥа ньымалары киллэрэн үлэ хаамыыта судургутуйан иһэр. Бу кыпсыы диэн курдук бу ойон таһааран дөбөҥ баайытык ылааһыҥҥа биһи дьоммут эми ыччаттардаан өйдөрө хойдор онно бары үлэлээн бу маннык бу үчүгэй технология баар онно бары туһанан үчүгэй баай бу техника. Муус уутунаттан өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан оттон иһэн кэлбит уулара буолар, оннуттан бу уһун үйэлэниигэ хардыы диэн ааттыыллар эбит, онно хобуллаҕына оттон Трофим бу муус уутун төһө иһэҕин ийэн? Ото биһиги ыал хасылаайылабыт, биһи дьоннорбутугар даҕаны бардылар хааччыйабыт. Онто ылаайылан муус уутун иһэ атыыбыт. Отон тугун хөбүлүгүнү бу муус уута туох уратылаах аятын уттан? Ото муус уратыта диэн таһаама этергыл экологический ыраас уонна этергыл амтараан үчүгэй атымма. Онон ол туһугар акастыыбыт ылаай. Муус уута диэн этергалы өбүгэлэрбит урут-уруккаттан иһэн кэлбит уулара. Ол иһин бу этергалы бу бачча ааспытырлы мууспутун оруубут уонна бэйэбит же ол мууспутун иһэбит. Муус уута дистиллированнай ууга киирсэр, манан утахтаныы киһи доруобуйатыгар туһата улахан, эти-сиини, ис уорганы ыраастыыр свойстволаах, онон айылҕа анаабыт утаҕын утахтанар ордук. Бу билигин биһиги оттон бу Угледар куоракка 115 метрэ үрдүктээх оттон үһүс Южно-Донбасскай шахтаны уһулларыыга бу дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүт Иван Иванов Сунтаар диэн позывнойдаах оттон биһиги дьоруойбутугар кэлэн турабыт оннуттан бу кини дьиэтигэр билигин кини кэргэнэ уонна икки кырачаан кыргыттара буолан олороллор оннуттан элбиирэ опсаны кэпсиитүс бу эһиэхэ оттон бу анал байыаннай дьайыыга бу кэргэнин холобура суох буолбута дьэ ону төһө көмө оҥоһулларый туох санаалааххын эн бэйэҥ Ой, миэхэ постоянно көмөлөһөллөр. Сыл аайы муус, мас, үөл хаппыт мас аҕалаллар. Муус сыл аайы аҕалаллар, буолунай. Кыһыны туоруубун ол мууһунан өссө ордооччу диэбит курдук. Мин бэйэм Зверев аатынан норуот айымньытын киинигэр үлэлиибин. Мин тэрилтэм отой буолунай көмөлөһөр. Холобур, мин тэрилтэм уоҕа буоллар, бу манна кыра мелкай холобур уотум розетката алдьанан хаалар, тугум эрэ тостор иҥин диэбит курдук буолбат да. Бойлерым, бойлерым өттүгэр уонна саамай главное итиннэ бартыгар тэрилтэм уолаттара сүүрэллэр. Барыларыгар улахан улаханнык махтанабын. Администрация местнай даҕаны, улуснай даҕаны постоянно көмөлөһө тураллар. Аһа, оттон бу курдук, оттон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ оттон болҕомто ууруллан, көмө бара турар, өйөбүл да өттүнэн барар. Оннуттан бука бары күүс-көмө буолан биир хомоҕо буолуохха диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов күнтэн күн Хаха иһэрэ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсөхпүт. Биэриини салгыбын. Ил Түмэҥҥэ Саха сиригэр олохтоох салайыны туһунан сокуон барылын тула парламентскай истии буолла. Тэрээһиҥҥэ оройуоннар уонна нэһилиэктэр баһылыктара, депутаттар, Саха Республикатын аҕа баһылыктарын сэбиэтэ, Саха Республикатын общественнай палатата уонна Саха сирин государственнай былааһын органнарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах ыытылынна. Бу иннинэ норуот депутаттара дьон санаатын хомуйан улуустарынан сырыттылар. Ити түмүгүнэн олохтоох бэйэни салайыныы уонна былаас органнара кыттыгас үлэлэрин сайыннарыыга көҕүлээһиннэри сырдаттылар. Баһылыктар саҥа ньымалары ньыманнан барар быыбардарын туһунан дьон санаатын этиилэрин эмиэ билиһиннэрдилэр. Сокуон барыла хайдах буолуохтааҕын туһунан киирбит атын ыҥырыыны ырыттылар. Мунньах кыттыылаахтара сокуон барылын сүрүн балаһыанньаларыгар киирэр уларытыылары өйөөтүлэр. Баһыйар үгүс өттө бу сокуон барылыгар киирбит ньыманы өйөөтүлэр. Ол аата буоллаҕына биһиги улууспутугар Ил Дархан этиитинэн представительнай орган талааһынын, онтон бу нэһилиэктэрбитигэр улуус баһылыгын аҥаарын уонна представительнай орган аҥаара конкурсная комиссия депутаттарга киллэрбит ньыматын, онно депутаттар талыыларын өйөөтүлэр. Иннинэн сокуон барылын оттон бу мин үөрэрим диэн нэһилиэнньэ эрэ буолбакка, миэстэтигэр эрэ буолбакка, бүгүн баар манна политическай фракциялар, партиялар өйөөтүлэр. Бу чахчы сөптөөхтүк оҥоһуллубут сокуон буоларын бигэргэттэ диэн мин инник астынан туран этиэхпин наада. Владимир Михайлович бу күннэргэ оттон бу закон барылыгар публичный истиилэр буоллулар. Онон баһа барыллаан биһиги биэрибитигэр эмиэрдэ кэпсээн турабыт. Маннык окуон барыла буолуохтаах диэн. Ол гынан баран бу эн ыллыктаах анааҕын истээри онон быһаарыгын кэпсииргин истээрибит кэлэн олоробут. Онон бу сокуон барыла туох уратылаах буолуоҕай, онуттан быһа барылаан хаһан көрүллүөҕэй, ону көрүлүннэҕинэ дьэ быыбар хаамыта хайдах буолуохтааҕый? Төтүө күнүнэн бастакытынан бу сокуон барыла элбэх депутаттар көҕүлээннэр алтынньы сүүрбэһэтте чыһыата киирбитэ уонна алтынньы сүүрбэһэтте күнүгэр же туох баар бары улуустарга, нэһилиэктэргэ быһаччы электроннай көрүҥүнэн бу депутаттар, нэһилиэк депутаттар, улуус депутаттар дьүүллэһин диэн ыытыллыбыта. Уонна былаан быһыытынан бу сэтинньи 12 чыһылатыгар публичнай буолбатах парламентский истии диэн ти форманнан ытыллан турар. Билэргэ курдук сүүрбэккэ ыллаахха Россияҕа билигин 33 нүөмэрдээх сокуон барыла бастакы ылыллыбыта. Онтон үс сыл буолан баран быйыл кулун тутарга сүүрбэ чыгылатыгар бу сокуон 33 нүөмэрдээх диэн таҕыста олохтоох бэйэлэ халайны сокуона. Уонна бэйэтин күүһүгэр 5 ыйын 19 чыгылатыттан киирдэ. Онно тирэҕирэн биһи бэйэбит сокуоммут барылын оҥордубут уонна бу киллэрдибит. Маны салгыы хайда көрүллүөҕэ диэҥҥэ бу сэтинньи 26 чыылатыгар бастакы ааҕыга ылыллыахтаах уонна ахсынньы бүтүүтэ иккис ааҕыга ылыллыахтаах. Бу манна Билимибит балайда ыгым соҕус, тоҕо диэтэххэ сокуон, ити федеральнай сокуон ирдэбилин быһыытынан тобус толору кээмэйинэн кэлэр сыл бүтүүтэ сүүрбэ сэттэ ыл тохсунньу манаргынтан үлэлиэхтээх. Бу сокуон ылыллыбытын кэннэ сүрдээх элбэх чопчулуур сокуон тахсыахтаах. Биһи барыллаан ааҕарбытынан алта уонтан тахха республика сокуонугар уларыйыы киириэхтээх. Оны таһынан туох баар олохтоох бэйэ халайын органнарын барыларын устааптар уларыйыахтаах. Ити 445 олохтоох бэйэ халайын органа үрдээх элбэх үлэ күүтэр. Ол үлэ сүрүннээн кэлэр сыл ортотун диэки түмүктэниэхтээх. Ол иһин биһиги ити улуустар, нэһилиэктэр бэйэлэрин устааптарын билиэмэтигэр сөпкө бу куоттарбаккалар оҥордуннар диэммит биһиги быйылгы сыл иһинэн сокуон ылар олоробут. Тоҕо этэххэ, кэлэр сылга сүүрбэһэттэ сыллааҕы бюджет оҥоһуллуон иннинэ туох баар бары боломуочуйалар чопчулананнар, чуолкайдананнар, үп-харчы ааҕыллан, бюджеттэр оҥоһуллалларыгар бу барыта бэлэм буолуохтаах. Ону өйдүөххэ наада бу боломуочуйа диэн көннөрү тыл буолбатах. Бу боломуочуйа диэн тыл кэннигэр үп-харчы боппуруостара тураллар. Ол аата биһиги боломуочуйаны ыллыбыттаҕына эппиэтинэһи ылабыт уонна маны сөптөөхтүк үбүлээн, харчылаан үлэни тэрийиэхтээхпит. Боломуочуйалаах чааһыгар уларыйыы хамнааһын бара туруоҕа. Ол аҥардас эйиилэрэ буолбатах, тоҕо диэтэххэ практикаттан көстөрүнэн хайда буолуохтааҕыттан бу сөптөөх өттө бэриллибитэ, бу сөбө оҕобут диэн боппуруоста таххытар. Аны туран иннэ биһэ булгу чопчулаан этиэххэ наада. Биһиэхэ отон республика сүрдээх киэҥ буоллаҕа дии. Ол киэҥ республикаҕа муниципальнай тэриллиилэрбит араас араастар. Холобур, Дьокуускай куораттуу биитэр бу 2-3-4 тыһыынча нэһилиэнньэлээх улуустуу. Суола иһэ суох. Ол иһин бу кыахтара тустуһунаннар. Ол иһин бу боломуочуйа бэриллээһинэ бу маннык кыахтарын учуоттуохтаах. Нэһилиэктэрбит эмиэ биир тылынан учуолу тыл поселение диэн баар. Холобура, 12 тыһыынчалаах Айхал бөһүөлэгэ дуу, 200 киһилээх бу кыракый быыкаайык нэһилиэк тус-туһунан кыахтара. Онон ити барыта ити боломуочуйаҕа аадырыстаан, сөпкө балаансалаан оҥоһуллуохтаах. Манна сокуонуттан сорох дьоннор ити олох сыыһа өйдөбүл биэрэннэр олус хайда эрэ дьоммут эргэбитин даҕан туохтаатылар. Буккуйдулар диэххэ. Вот. Манна Татарстан этиэххэ республикаҕа федеральный сокуон көҥүл үрдээх элбэх көҥүл биэрдэ субъектарга. Онон сөп түбэһэннэрин биһиги икки таһымнаах олохтоох бэйэн халайыныы хаалларабыт. Ол туһунан Ил Дархан өссө кулун тутар кэлбитэ. Вот. Республика парламент халайааччыта Алексей Шеремеев онно эмиэ этэн турар. Онон биһиги республикаҕа икки таһым хаалар. Биһи барылбытыгар бу городской округтарга түөрдөн эттэ, улуустарга түөрдөн икки, нэһилиэктэргэ 35 араас көрүҥнээх боломуочуйалары сыһыарары олоробут. Ол иһин Конституцияттан көҕүрэппиппит, онно эттэрэ боломуочуйа сылдьар. Вот инньэ гынан бу сокуоннарынан барыта чопчуланар. Иккиһинэн дьон биллэн турар долгуйар боппуруоһа бу баһылыктарбытын хайдах талабытый диэн. Онно сокуон барылын быһыытынан нэһилиэк таһымыгар биһиги бу былаан быһыытынан көрөн олоробут нэһилиэк таһымыгар хамыыһыйа тэриллиэхтээх диэн. Бу хамыыһыйа төһө киһилээх буоларын нэһилиэк депутаттара бэйэлэрэ быһаараллар, устаапка уруйаллар. Кимнээх киириэхтээхтэр нэһилиэк депутаттарын бэйэлэрэ быһаараллар. Вот. Ол гынан бу нэһилиэк хамыыһыйатыгар баар 10 киһилээх буолуо, баар 100 киһилээх буолуо. Бу мантан аҥарын улуус салалтата ыытыахтаах. Инньэ гынан бу кыттыгастаах хамыыһыйа үлэлээн баран иккиттэн итэҕээх уох киһини нэһилиэк депутаттарын быһаарыытыгар киллэрэр. Бу манна ким баҕалаах барыта бэйэтин кандидатуратын киллэриэн сөп. Ким баҕалаах барыта. Баҕар биэс киһини, баҕар биэһэн киһи баҕалаах буолуо. Онон бу өттүгэр хааччах уһулунна. Инньэ гынан дьэ бу дьоннортон хамыыһыйа бу киһи сөптөөх буолуон сөп диэн килэрбитин нэһилиэк депутаттар бэйэлэрэ куоластааннар быһаараллар. Итини устааптары суруйаллар, балаһыанньалары суруйаллар. Аны устааптара буоллаҕына бу киһи туох хайдах киһи биһиэхэ баалык буолуохтааҕый диэн ирдэбиллэри эмиэ бэйэтин нэһилиэк быһаарар. Онон нэһилиэк баһылыгын быһаарыы бу республикаттан туох даҕаны орооһуута суох нэһилиэк иһинэн быһаарыллар. Иккиһинэн улуус баһылыгын боппуруоһа. Улуус баһылыгын боппуруоһа буоллаан атын форманы, атын ньыманы киллэрэбит. Вот. Ол курдук бу Ил Дархан республика халайааччыта улуус депутаттарын аатыгар иккиттэн итэҕэ уох кандидаты киллэрэр. Дьэ бу кандидатуралар кимнээх кэлиэхтээхтэр диэҥҥэ федеральный сокуон чопчу угуйбутун быһыытынан политическай партиялар кэлиэхтэрин сөп, общественная палата киллэриэн сөп, ассоциация местного самоуправления диэн баар биһиги республикаҕа ол киллэриэн сөп, совет по местному самоуправлению диэн баар ол киллэриэн сөп. Оттон бу этилибит партияларга уонна ити советтэргэ ким баҕалаах барыта бэйэтин баҕатын биллэриэн сөп. Ол дьоннортон ити партиялар да буоллун, ити палата да буоллун, ити общественный ити ассоциациялар, советтар да буоллун, бэйэлэрэ дьэ быһаарыннар, бу киһи ордуктара эбит диэннэр ыыталлар. Дьол киирбит дьоннортон Ил Дархан таһымынан хамыыһыйа тэриллэр. Ол хамыыһыйаҕа үрдээх опыттаах республикаҕа халайар үлэлээбит, кадры билэр дьоннор кэлэрэммит. Ол хамыыһыйа үлэлээн баран бу сөптөөх дьоннор бу бааллар диэн эппититтэн Ил Дархан иккитэн итэҕэһэ уох баар үһү буолуо баар биэһи буолуо улуус мунньаҕар көрүн диэн ыытар. Улуус мунньаҕа буоллаҕына куоластаан быһаарынан бу дьоннортон улуус баһылыгын талар. Онон ити өттүгэр саамай сүрүнэ тоҕо маннык ньымаҕа бараҕытый диэҥҥэ биһиэхэ кадровай кадры иитэн таһаарыы боппуруоһа үрдээн кытатта. Олус кытатта. Иккиһинэн буоллаҕына бу маны кытта ситимнээн республика араас таһымыгар сиргэ үлэлээбит дьоммут суох буолла. Даже олус үрдүк улахан дуоһунастарга. Оттон тыабыт сирин сайыннарыахпыт, тыабыт хаһаайыстыбатын сайыннарыахпыт диир буоллахпытына биһиэхэ маннык сиргэ үлэлээбит нэһилиэк, улуус таһымыгар үлэлээбит салайааччыларбыт наадалар. Элбэх үлэ бара турар буолуохтаах муниципалитеттар таһымнарыгар уонна бу докумуоннары чопчулааһыҥҥа боломуочуйаны тыырсыыга уонна. Хайдах үөрэхтээх, хайдах билиилээх, туох идэлээх, баһылык кэлиэхтээҕэ диэн бээлэрэ гэр устаптарга хурнуохтаахтар булаат. Итини нэһилиэк таһымыгар дьэ бартын бэйэлэри быһаараллар. Хайдах идэлээх, хайдах үөрэхтээх, эҥин буолуохтааҕын. Биһиги бу федеральнай хокуоммутугар үс сүрүн ирдэбил баар. Бу буоллаҕына 21 сааһын, сааһын туолбут буолуохтаах диэн сууттамматах киһи буолуохтаах. Оннуттан бу тонучулу эттэххэ дееспособнай, то есть кини үлэлиир кыах, үлэлиир кыахтаах ким. Уоннааҕытын барытын нэһилиэк бэйэтэ быһаарар. Хайдах устаабыга көрүлэр, хайдах балаһыанньата киллэрэр, ол онтон тутулуктаах буолар. Биитинэ туох да хааччаҕы эбии суруйуохпут суоҕа. Оттон улуус баһылыга ирдэбил итиннэ биллэн биэрэҕэ үрдүк үөрэҕэ биллиэх. Оччотугар холобура бу улуус баһылыгын боломуочуйата татым курдук этэ, кини федеральнай органнары да кытары бу улахан бырамыысыланнас тэрилтэлэргэр даҕаны бииргэ атах тэпсэн олорор кэпсэтэр кыаҕа суох этэ. Оччотугар бу боломуочуйа бэрилиннэҕинэ кини кинилэртэн тугу эрэ ирдиир кыахтанар дуо? Кини тэҥинэн муниципальнай эрэ дуоһунастаах кыһырай буолбакка, судаарыстыбаннай дуоһунастаах киһи буолуохтаах. Ону олох чопчуһу коҥо хоруйдубут. Ол иһин киниэхэ ирдэбилэ олох атын, олох букатын үрдүк. Кини улуус иһэр баар судаарыстыбаннай тэрилтэлэри салайсар, быһаарсар, дьаһайсар кыахтаах. Уонна буоллаҕына бу араас регионнартан кэлэн үлэлиир бу ол иһэр даже сир баайын хостооччулары атын тутуу да буоллун тэрилтэлэр салайааччыларын судаарыстыба органнарыгар тэҥҥэ туран кэпсэтэр кыахтаах. Республика таһымыгар бу судаарыстыбаннай дуоһунастаах дьоннорго биир таһымҥа биир таһымҥа туран кэпсэтэр кыахтаах киһи буолуохтаах. Ол иһин бу именно Ил Дархан эрэ киирэр кандидатураларыттан буолуохтаах диэн этэбит. Бу сүгүн төрүөтэ итиннэ ытар. Онтон куораттар мэрдарын Оттон куораттар биһиэхэ түөрдон тантахха бу городской поселение диэн учалыыта куораттыы тииптээх нэһилиэнньэлээх пууннар бааллар. Ити хүннүнэн оройуоннарбыт кииннэрэ. Манна буоллаҕына оройуон киинин дьокутааттара, тоҕо этэххэ нэһилиэк дьокутааттара үгү талыллыахтара, улуус дьокутааттара талыллыахтара. Ол иһигэр бу куораттыы тииптээхтэр нэһилиэнньэлээх пууннар түөрт аҕыстар. Ол иһигэр ити 34 улуус кииннэрэ. Балар салайааччылара өскөтүн балар депутаттар бэйэлэрэ быһааран ылананнар, биһиги улуус дьаһалтатын кытары биир дьаһалталаах буолуохпутун баҕарабыт диэтэхтэринэ, бу боломуочуйаны администрация, то есть дьаһалта боломуочуйатын улуус сүктүөн сөп. Оттон Дьокуускай куорат киэн олох чопчу нууччалыы эттэххэ императивнай нуорма федеральнай сокуоҥҥа сурулунна. Бу маны булгу Россия 19 субъегын столицаларыгар субъект халайааччыта киллэрбит кандидатыттан дуумалар талыллар диэн. Быаччы Оны биһи хайдах туларытар кыахпыт суох. Онотон манна нэһилиэк депутаттарын эһэбиэтин депутаттарын оруоллар үрдүр буолла. Кистэл буолбатах, хорох нэһилиэктэргэ өркөмҥө депутата оҕолороллор, эбэтэр эн депутат бол, чайын үлэлээн көргин диэн кэпсэтиилэр баар буолаллар. Оннук олох сөпкө эттиҥ бу представителлээх органнар диэн ааттаналлар, ол аата дьокутааттар, нэһилиэк даҕаны, улуус да дьокутааттарын оруоллара үрдээҕин үрдүк. Олус улаханнык үрдүк уонна эппиэтинэстик үрдүк. Тоҕо эттэххэ, кинилэр кинилэринэн сирэйдээн талыллыбыт баһылык иһин, кини үлэтин-хамнаһын иһин бу дьокутааттар тэбис-тэҥҥэ эппиэти үгэллэр. Ол иһин оттон биһиги бу маннык буоллаҕына инникитин депутаттар бу таһымнара үрдүө, аам активнай дьоннор депутат буолан кыттыахтара диэммит улаханнык эрэнэбит. Күн бүгүн ол түөрт аҥаар тыһыынча курдук тан ордук депутаттаах буолуохтаахпытын 4 тыһыынчаны кыайбат депутаттаах Оттон Оксана Россия сокуонун быһыытынан бу депутаттар аҥардас бюджеты ылар дьоннор буолбатах, кинилэр быһаччы бу иһин кинилэр барылбыт быһаччы кинилэр нэһилиэк олоҕор, кини дьылҕатыгар, кини инникитигэр күүскэ үлэлиэхтээхтэр уонна эппиэттиэхтээхтэр. Эн соторутааҕыта Бүлүү бөлөх улуустарыгар дьон кэллин, оннуттан үгүстэр Конституция уларытыыны даҕаны бу сокуон барылыгар да уларытыыны интэриэһиргээбиттэр. Дьон-сэргэ төһө бэлэм эбитий уонна хайдах ылынар эбитий? Оттон биһиги анаан-минээн күннэтэ бу олохтоох айылҕалайыныы боппуруоһунан дьарыктана олорор дьоннору кытары. Уонна урукку өттүгэр олохторун анаабыт дьоннору кытары көрсө сатаатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, олохтоох бэйэ боппуруоһа боростуой буолбатах. Эттэрин тигилэрин бараабыт, көлөһүннэрин тохпут, элбэх сылларын биэрбит дьоннор ымпыгын-чымпыгын билэллэр буолла. Ол иһин оннук дьону сүрүннээн оннук дьону кытары уонна баҕалаах өттө кэлэн кытынна, баҕалаах общественниктар кэлэн кытыннылар. Дьон-сэргэ маннык быһааран кэпсээтэххэ уонна аахпыт өттө өйдүүр. Биһи дьоммут сороҕор аахпакка эрээри оннук үһү диэн сураҕынан үһү үһү бадах курдук истэннэр дьоннук суруйбуттар үһү, онон дьэ бу конституция уларыппыттар үлэр буолбуппут эҥин диэн курдук өйдөбүллэр оннук буолбатах таастар. Итиннэ барыта системалаах комплекснай үлэлэр бара тураллар. Балар хайысхалара барыта, ол иһэр олохтоох бэйэһалайыны киллэрээһин биһиги дьоммутугар чуолаан тыабыт сирин дьонугар нэһилиэнньэбитигэр хайдах туһалаах буолуоҕай диэн санаанан салайтаран оҥоһуллар уларытылар. Сөп, Владимир Михайлович кэпсээнин уонна ырытын иһин махтанабыт. Эһиги күнтэн күн биэrini көрөҕүт, биэrini салгыбын. Бүлүү куоратыгар 32 мегаватт кыамталаах газ поршневой электростанция эбийиэктэрин бырайыактарга үлэ бара турар. Ол наадатыгар Дьокуускай куораттан хапытаалынай тутуу хампаанньатын экспертэрэ кэлэн үлэ тэтимин билистилэр. Улуус куорат дьаһалтатын бэрэстэбиитэллэрин итиэннэ сир-уот тэрилтэлэрин салайааччыларын кытары улахан мунньах ыыттылар. Манна бырайыактааһыны, техническэй боппуруостары уонна бэлэмнэнии докумуоннарын ырытыстылар. Бүлүү оройуонугар газопоршневой электростанция тутуута май ыйтан 2006 сылтан хааланар. Бу тутуу улахан күүстээх үлэни ирдиир. Уопу барар-кэлэр аварийнай случайдар буолаллар. Электроэнергия энергоснабжение район киэнэ Вилюйскай ГЭСтэн кэлэр. Биһи газопоршневой туттахпытына, райоҥҥа киирдэҕинэ, биһи ол сүрүн энергоснабжение вопроһун быһаарыы этибит. Горнай улууһугар инфраструктура сылын чэрчитинэн Маҕана нэһилиэгиттэн икки көс ыраах Көтөт диэн сайылыкка үрдүк күүрүүлээх уот киириитин сиэрэ-туома ыытылынна. Биир, икки, үс. Бу саас бэдэрээччит киин строй тэрилтэ үлэһиттэрэ просека солоон, баҕана туруорбуттара. Манна сүрүн үлэ Бүлүү федеральнай суолу туорааһына буолар. Онтон сайын трансформатор аҕалан установкалаабыттара. Күһүн сир тоҥмутун кэннэ, остуолбаларын туруоран 360 миэтэрэ. Аныгы сип хаабыл ситимин тардан үлэтин түмүктээбиттэрэ. Үһүйбэккэ ыллааххыттан бу договор түһэрсэммит көтөт учаастагар уот киллэриэххэ диэн договор түһэрсибиппит. Ол түмүгүнэн оттон бу проегын оһоллон федеральнай трассаны туоруур көҥүлү ылан бу бүгүҥҥү күҥҥэ көтөт учаастагар уот киирэр үөрүүлээх тэрээһинэ ыытылла турар. Билигин уот киирбитинэн оттон кыһыҥҥы да кэмҥэ олорор кыахтаналлар. Барыта уонтан тахха ыал сүөһүлэрин ииттэн олороллор. Уонна эбии сылгы баазата тутуллан үлэлээн эрэр. Көтөт сайылыгар сайылыыр, 14 ыалга уотунан хааччыйыы саҥа кыахтары арыйар. Кинилэр саҥа кэм тыырыгар баар техникалары туһаналларыгар, олорор туруктарын тупсаралларыгар үчүгэй усулуобуйа олохтонор. Олохтоохтор номнуо бэлэмнэнэн, саҥа дьиэлэри туттан, сайылыктарын тас көстүүтүн лаппа тупсарбыттар. Биһиги тыа хаһаайыстыбатын сайыннарарбытыгар оттон хаамай уот боппуруоһа биир сүрүн сыала буолар. Мантан сылтаан оттон тутуу ол-бу дьон кэлиитэ, дьон кэлэн олохсуйуута сылгы сүөһү ииттиитигэр таһаамай оруолу оонньуохтаах диэн саныыбын. Горнай улууһун үрдүнэн Одунуга, Кировскайга, Маалтааныга, Атамайга, Мыытаахха, Бэрдигэстээххэ уонна бу Маҕаныга үрдүк күүрүүлээх уоттаах сайылыктар баар буоллулар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин олохтоохторо кэнники сылларга олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамма тыа сирин сайдыытыгар улахан көмөлөөҕүн өйдөөн, сыллата ыытыллар куонкуруска көхтөөхтүк кытталлар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Кылаайы бөһүөлэгэ улуус кииниттэн 135 километр тэйиччи үрэх сиринэн Алдан эбэ өрүс үрдүгэр тайаан сытар. Билигин манна 421 киһи олорор. Сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар. Кэлэр 2026 сылга олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммаҕа олохтоохтор алта бырайыактан ыһыахтыыр сирдэрин саҥардан, тупсаран тутууну талан олороллор. Манаттан анкетирование эрдэ ыытыллыбыта, опрос ол онно буоллаҕына 5-6 вариантан бу, бу варианы 104 киһи талбыта. Онон оттон кырдьык ыһыахтыыр сирбит саҥардыллыбатаҕа, оҥоһуллубатаҕа олус диэн ыраатта. Түһүлгэлэрин нэһилиэк арҕаа өттүгэр 2005 сыллаахха уруккута аэропорт сиригэр-уотугар тэринэллэр. Тутуулар эргэлэрин ааһан көстүү өттүнэн мөлтөһүөр, сорох-сорохторо кэм бириэмэ күүһүгэр кыайтаран, алдьанан эмэҕирэн тураллар. Уопсайынан бу туохха программа киирэрбитигэр маны бүтүннүү көтүрэр толкуйдаахпыт. Көтүрэр толкуйдаахпыт, ити кэнсиэрбит итиннэ көрүөхпүт, күрэхтэһиибит эмиэ олорон эрэ көрөр курдук гына оннук оҥостаатыахпыт этэ. Итинник. Бу иһигэр киирэн көрдөрөр кыараҕас бу кэтитинэн кэтит гынан баран намыһах курдук Бу кэтитинэн кэтит, ыскамыайката буоллаҕына барыта биир тэҥник турар. Обычно маннык үөһэ таххан барыахтаах этэ. Оччоҕуна көстүүтэ быдан үчүгэй буолуо этэ уонна барыы намыһах. Элбэх киһи киирдэҕинэ салгына суох курдук сылааска. Бырайыагы талар түмүктүүр уопсай мунньахха нэһилиэгин туһа ыалдьар дьон кэлбитэ киһини үөрдэр. Ол курдук кэлбит олохтоохтор бары биир киһи курдук ыһыахтыыр сирдэрин саҥардан тутууну өйүүллэрин куоластаан бигэргэттилэр. Туттуммут утарбыт суох. Сылдьыбытым онно да көрдөххүнэ киһи хомойор. Ити сиэнэбит олох кэннэ сууллан түспүтэ. Сиэнэбит бэйэтэ даҕаны муостата олох бүтэн турар. Трибунаба буолла олох кыра, аҕыйах киһи олорор. Сорохтор мээнэ хаамса сылдьаллар. Онтон ону уопсайынан барытын тупсаран үчүгэйдик оҥордохпутуна эһиил баҕар өссө элбэх киһи диэ диэн эрэллээхпит. Сайын 2022 сыллаахха нэһилиэк чугаһыгар баһаар баран үтүмэн улахан хоромньуну таһаарбыта. Чугаһынан оттуур сири, оттук маһы сиирин таһынан, нэһилиэккэ киириитин түмсүү уонна норуот күүһэ тохтоппута. Нэһилиэк 2018 сылтан олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамаҕа сэттэ төгүл кыттан, алтатан ылан тураллар. Владимир Копырин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Неделя сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыбын. Саха сиригэр Татарстан Республикатын делегацията үлэлээтэ. Делегацияны Татарстан Судаарыстыбаннай Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Марат Ахметов салайда. Делегация Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин Алексей Еремеевы кытары көрсүһүү кэмигэр регионнар социальнай-экономическай сайдыыларын сокуонунан хааччыйыы, тыл бэлиитикэтин төрөөбүт тыллары сайыннарыы боппуруостарын тула кэпсэттилэр. Саха сирэ уонна Татарстан төрөөбүт тыллары сайыннарыыга уонна өйөөһүҥҥэ бииргэ үлэлэрин салгыахтара. Биһиги регионнарбытыгар тыл бэлиитикэтин сайыннарыыга үгүс үлэ ыытыллар диэн правительство бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ делегация төрөөбүт тылы тарҕатыыга болҕомтону уурар Дьокуускай куорат үөрэтэр социальнай уонна культурнай объектэригэр итиэннэ тэрилтэлэригэр сырытта. Маннык сирдэртэн биирдэстэрэ Кэскил оҕо саада буолар. Уһуйаан сүрүн уратыта кырачааннары төрөөбүт тылынан эрэ уһуйар. Биһиги бэйэбит парциальнай программалаахпыт. Мин дойдум Сахам сирэ диэн. Бу программабыт Эркээйи эргиирэ диэн программаҕа уонна национальнай иитии-үөрэтии концепциятыгар олоҕуран оҥоһуллубута. Уонна икки бөлөххө ыалдьыттатаммыт оҕолору кытары көрүһүннэрдибит. Чэтинник төрөппүтү кытары үлэбитин сүрдээҕин сэҥээрдилэр. Эбэни, эһэни төрөппүтү кытары үлэбит улахан сэҥээриини ылла. Маны сэргэ делегация Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа икки тылынан тахсар биэриилэрин сиһилии көрдө. Итиэннэ Тооку студия үлэтин үрдүктүк сыаналаата, төрөөбүт тылынан тахсар биэриилэри сэргээтилэр, итиэннэ сахалыы сериаллары устар бөлөҕү кытары көрүстүлэр. Кинилэр оттон эмиэ национальнай телевидениелаахтар, ол эрэн биһи курдук бу саха тыла сайдарыгар, оҕолорго күүскэ бэриллэригэр оттон бэйин биһи курдук үллээбэккэ сылдьаллар. Ол эрэн оттон бу көрсүһүү түмүгүнэн бу бэйэбит телевидениебытыгар маннык эһи курдук эһи холобургутунан үлэлэтиэхтээх эбиппит диэн оттон олус сөҕөн бардылар диэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон биһиги бу оҕо каналбыт, ону таһынан бу оҕолорго оҥорор араас бырайыактарбыт, оһуохай буоллун, чабырҕах буоллун, олоҥхо буоллун, биллэн туран бу биһиги тылбыт сайдарыгар, сүппэтигэр, культурабыт баар буоларыгар улахан сүдү күүс буолар диэн. Тимир ууһа ойууһут бөлүһүөк Саха Республикатын Духуобунас Академиятын академига Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 80 сааһынан Тааттаҕа «Аан дойдум арылыннын, улуу далайым оломноннун» диэн дьоруо тэрээһин буолла. Үлүскэн үлэлээх, өрөгөй тардыылаах, этитиилээх ойууһут, саха оһуорун мандарын сөргүтээччи Мандар Уус дириҥ ис хоһоонноох ойууларын ырытыһыы уонна кэнники икки сылга айбыт уруһуйдарын быыстапката тэрилиннэ. Тааттатааҕы коллегаларым салгыллар. Иис уу сабылаҥнаах мандар уус утумнааччылара Изабелла Элякова салайыытынан, илиилэрин сылааһынан, сүрэхтэрин баҕатынан тикпит урааҥхай саханы тоһуттар тымныыга сылааска суулуур, аргыардаах күннэргэ ичигэскэ бигиир саха мааны таҥаһын кэтэн бу дьоллоох дьоро күҥҥэ кэллилэр. Тэрээһин ыалдьыттарын кырыымпа кылыһахтаах ырыатынан, кэхтибэт кэрэ көстүүнэн туолбут эйгэҕэ айхаллыы көрсөллөр. Саха омук саргылаах сарсыҥҥыта салалла турарыгар бу сыллар усталаах туоратыгар айан-тутан, суруйан-бичийэн, чапчыйан, алгыстаах тылын-өһүн тиэрдэн кэлбит ытыктыыр киһибит дьоллоох сааһынан Аарыктаах айаным түгэннэрэ диэн быыстапка харах далыгар таҕыста. Мандар Уус 13 сааһыттан эт атаҕынан тэлбит айаныгар сири сиксигинэн сылдьыбыт суолугар уу хараҕынан көрбүтүн, эт кулгааҕынан истибитин бу 33 уруһуйга түһэрбит. Моҕол ураһа уруһуйун кини аан маҥнай кыыс хаппахчытын дьиэлин 13 саастааҕар Танда диэн сиргэ сатыы баран оҕо сылдьан көрбүтэ. Дьэ ол онтон саҕаламмыта. Үйэлэргэ муспут өйүн-санаатын бүүс-бүтүннүү чөмчөтөн бар дьон туһанарыгар оттон уон мин билэрбинэн 17 кинигэ ойууга-бичиккэ уонна онтон үс-түөрт кинигэ кини бөлүһүөктүү көрүүлэригэр айаннын кэпсээннэригэр ананан таҕыстылар. Бииртэн биир арыллан иһэр бүппэт түгэхтээх, сэһэнтэн сэһэни сэгэтэн иһэр сэргэх кэпсээннээх, улаҕата көстүбэт дириҥ далай толкуйдаах, киһи уонна куйаар алтыһыытын олох эгэлгэ чүһүлгэнин кэпсиир Мандар Уус ойууларын атах тэпсэн олорон ымпыктаан ырыттылар, кыараабыт көҕүс тэнийиэр диэри сэһэн-сэппэн тэниттилэр. Сэргэстэһэ хомус дьүрүһүйэр тойуга кутуллан Мандар Уус охсон оҥорбут хомуһугар оонньоон, дьүрүскээнэ алгыстаах дорҕооннору таһаарар. Кини Чычымахха уһуйаан иһинэн тэрийбит Күбэй ансаамбыла 1984 сылтан күн баччаҕа диэри Борис Федорович эрэ хомустарыгар оонньуур. Эт илиитинэн бэйэтэ оҥорбут хомуһа уонна бэйэтэ ыл диэн биэрдэ диэммин нар алгыска туттабын. Отком оһуобай алгыстаах. Хомус баар буолуоҕуттан былыргы хомустардаахпын эмиэ. Ол онно баардар ханна бүтүннүүтэ бааллар манна. Кинилэр хомустарар бааллар. Бу аныгы хомустарган уһуох. Мандар Ууска уһуйуллан кини алгыстаах тылларынан кынаттанан сүбэтин-аматын сүрэххэ иҥэринэн айар-тутар аартыгы тэлэр норуот маастардара Сүөдэр Чээрин уонна Афанасий Лопатин субу илии тиийэр хара умсугуйа одуулуур сиригэр олорон чочуйа сылдьар чороонноругар ойуу мандар түһэрдилэр. Бастаан айаҕар харах ойуу диэн Бу үүнүгэс диэн ити мандар этэринэн, оннуттан кырдьык үөрэхтээхтэр да суруйалларынан, бу мантан саҕалаан бу үүнүгэс диэн дьэ харысхала, бу мантан саҕалаан мандыгаллара барар, онно чороонун кононнаах, отту курдааһын, бу мантан барар сүрэҕэ киинэ диэн, онтон дьэ бу икки өттүгэр тэҥҥэ үллэһиллэн барар. Нууччалыы эттэххэ зеркально барар. Ити сокуон конон диэн. Потапов уонна атыттар да суруйалларынан инньэ бу халлааннаах, бу күрүөлээх, бу ойуулаах мандардаах, бу саха бэйэтэ кэпсээнэ оһуора буолар диэн. Ыаллыы сытар Чурапчы улууһуттан анаан-минээн кэлбит айар-тутар ураты куттаах, иис-уус алыба хомуһуннаах ыалдьыттар бу саҥа айыллар уус уонна мас сылаас эйгэлэригэр сыламнаан, ойууну кытта тылы холбоотулар, кичэмэлээх кэрэни кытта саҥа аллайар саҥаны ханыылаһыннардылар. Били кинигэҕэ көрөр уруһуйдарбытын манна биһи илэ харахпытынан көрдүбүт. Наһаа да үчүгэйдик уруһуй. Наһаа философскай баҕайы өйдөөх аналаах уонна олох ыраахха дылы толкуйдуур киһи. Онтугутун оло илэ харахпытынан көрөммүт, сэҥээрдибит уонна өссө бии киниттэн араас санаалар киирдилэр уонна уопсайынан бу таатталар олохтоохтук оҥостоҥҥут оҥоро сылдьаргыт наһаа үчүгэй уонна бу биир сэҥээрбитим диэн саха биһиги бэйэбит туттар малбыт чороон оҥоһуутун манна мастер-класс быһыытынан көрдөрө олороллоро наһаа үчүгэй үөрэнэн хаалыахха наада ыччаттары оннукка ыҥырыам этэ уонна Мандар Уус уруһуйдарын киһи барыта көрүөн наада кини. дириҥ философиятын өйдүөхтэрин наада. Бу эйгэни үөскэппит, бу тыллары көтүппүт айар-тутар айылгытынан, айыы майгытынан бар дьон тапталын, махталын ылыан ылар Борис Федорович Мандар Уус куйаар ситимин нөҥүө алгыстаах тылларын тиэртэ, дьонугар-сэргэтигэр үтүө тылларын анаата. Барыгытыгар улахан да улахан махтал, дьол, соргу, үөрүү-көтүү бу балачча хара тыаны мэнээк кэрийбэтэх эбиппин, бу хара тыаны кэрийэммин бу улуу Ойуунускай бириэмийэтигэр уонна улуу Алампа бириэмийэтигэр тиксэрбэккитин иһин өссө төгүл дириҥник-дириҥник үөрэн, көтөн туран махтанабын даҕаны махтанабын. Бу сааһырбыт, сааһыран эрэр кэммэр бу улуу үлэм сыаналанна, дьолум, соргум буола буолла, барыгытыгар уһун да уһун дьоллоох, соргулаах, сырдык, сылаас олоҕу ситиһиини барыгытыгар баҕарабын. Наар сыллыы сылдьаллар, наар хас аһаан бүттэҕин аайы аҕабыт махтанар барыбытыгар барыбытын кэрийэ сылдьан сыллыыр, наһаа үчүгэй буолар уонна кини оттон олохтон үөрэрэ, олохтон дуоһуйара биһиэхэ барыбытыгар оҕолорго эмиэ холобур буолар дии саныыбын. Оннуттан билигин кини наар сиэннэриттэн күн атаххар кинилэринээн үөрэн-көтөн дьэ кинилэртэн дуоһуйан үйэтэ уһуур. Күндү киһибитигэр кини олоҕун аргыһыгар Федора Борисовнаҕа туох баар үтүөнү, чэгиэн туругу, чөмчөкөҕө оонньуур, өйү-сүрэҕи өрүкүтэр, долгутар толкуйдары тыыннаан, сириэдитэ ситэрэн, өссө да айа тута тураргытыгар баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Степан Атастыров күнтэн күн Таатта. Коркин көбүөрэ 16 төгүлүн аан дойду бастыҥ тустууктарын түмтэ. Кыттааччылар эрдэттэн кэлэн миэстэтигэр бэлэмнэннилэр. Икки күн устата 200-тэн тахса спортсмен 10 араас дойдуттан уонна дойду регионнарыттан муһунна. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар 107 бөҕөс киирбит. Сиһилии Нюргиана Егорова кэпсиир. Күүтүүлээх Коркин түһүлгэтигэр быйылгы көбүөргэ алта сыл буолан баран күннээх Япония бөҕөстөрө турниры киэргэтэллэр. Улуу тренер аатынан күрэхтэһиигэ 2016-18 сыллардаахха кыттан тураллар. Ол кэннэ аан дойду кубогар тустубуттара. Азия аан дойду чөмпүйүөнэ Юки Такахаси тренер быһыытынан эдэр уолаттары аҕалла. Олор истэригэр эр дьоҥҥо Азия быйылгы чөмпүйүөнэ Такара Суда баар. Көрөөччүлэр дьоппуоннар киирсиилэрин ордук күүтэллэр. Онон көбүөргэ тыҥааһын күүрээнэ өссө үрдүөҕэ. Ыҥырбыккытыгар махтанабыт, бары наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр, учууталбын, тренербин Такаданы манна элбэх киһи билэр. Мин Саха сиригэр 2019 сыллаахха аан дойду кубогар кэлэн тустубутум, олус диэн сөбүлээн барбытым. Онон манна кэлэрбин күүппүтүм. Бу сырыыга мин сэттэ устудьуон уолу аҕаллым, инникитин Олимпиадаҕа кыттар бөҕөстөр диэн суоттанабын. Монголияттан 24 бөҕөс кыттыыны ылар, онон тас дойдуттан кэлбит саамай элбэх киһилээх хамаанданан буолла. Өрүү да буоларыныы, монголлар күүстээх ударсыыны оҥорор тустууктар. Хамаанда аҥара дьарыкка икки нэдиэлэ иннинэ кыттыспыта. Ол курдук турнирга Беларусь, Азербайджан, Молдова, Куба, Кыргызстан, Корея, онтон да атын дойдулар кэллилэр. Таджикистантан үс бөҕөс кыттар, биир дойдулаахпыт, биллэр-көстөр тустуук, Париж Олимпиадатын кыттыылааҕа Виктор Рассадины тэҥэ 57 киилэҕэ Азия первенствотын призера Умар Рахимов уонна 74 киилэҕэ СНГ дойдуларын боруонса мэтээлин хаһаайына Алиризо Бахромов киирсэллэр. Уже я второй раз уехал в Саха-Якутию. Первый раз ехал в турнир Дети Азия, тройку взял на 52, сейчас бороться по взрослым 57 килограмм. У меня сейчас нормальный конкурент есть. Я здесь уже третий раз. Раньше приезжал на сборы. Очень хорошая атмосфера. Там наш земляк уже Виктор Асадин там нас тепло встречает. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата толору састаабынан кыттар күрэхтэһии буолуон иннинэ хамаанда лидердэрин кытта Ил Дархан Айсен Николаев көрүстэ. Уолаттар турнирга ох курдук оҥостон киирдилэр. Үчүгэй булаабыннык биһиэхэ холобура бу билигин Коркин буолар, оттон Крылов буолар, онтон Кубок России буолар, онон күрэхтэһиибит элбэх, хаҥа дьылга Онтон уже ити кэнниттэн уже Ярыҥҥа бэлэмнэниибитин күчү хаҕылыыбыт. Олимпийскай чемпион улуу тренер Дмитрий Коркин биир бастыҥ иитиллээччитэ Павел Пинигин кэлэ-бара дьарыгы көрөр сүбэ-ама буолар. 70 киилэҕэ ыйааһыҥҥа өрүү да буоларыныы конкуренция үрдүктэн этэр. Хас даҕаны үчүгэй уолаттардаахпыт. Иһэрэнэр уоттара тахсан эрэллэр. Өскөтүн биир ыйааһыҥҥа биэстэн күүстээх буоллаҕына, биир хайаан ытар. Ол уже закон, спорт закона. Ол иһин төһөнөн биирдии ыйааһыҥҥа элбэх күүстээх конкуренциялаах буолбут да чонун результаты күтүөххэ сөп. Тэрийээччилэр саамай интэриэһинэйин ол иһигэр сахалар мэтээл иһин хапсыһыыларын турнир киэһээҥҥи чааһыгар хааллардылар. Онно эбии көбүөргэ саха тустуутун инникитин эдэр оҕолору көрүөхпүт. Икки-үс схватканы оҥоруппут. Атын регионнар, атын регион оҕолорун кытта биһи саха оҕолоро кэлэн киирсиэхтэр. Оттон эмиэ интэриэһинэй инникитин оттон Коркиҥҥа кыралаан инник оҕолору эмиэ киллэрэр курдуккуна оттон показательнай тустуу буолуоҕа. Күрэхтэһиини хаһыс да сылын күөх экранынан быһа эфиргэ Степан Крыжановскай кэпсиир-ипсиир. Күннээх Краснодартан кэлбит ыалдьыт аан маҥнайгытын маннык тымныы ыйга түбэстэ. Тоннор даҕаны аренаҕа тустуу күүрээниттэн сылаас буолуо диэн этэр. Степан стримин кэтээн, сэргээн көрөөччүлэр таптаан народ комментатора диэн ааттыыллар. Любого борца, которого бы не спросили с других регионов, вот любой скажет, что здесь он себя, любой борец чувствует как дома. Здесь располагают и организаторы, и болельщики, и все зрители располагают к себе каждого борца, каждого приезжего, принимают гостя как своего родного. Вот, поэтому все проходит на высшем уровне. Коркина, я считаю, это один из топовых турниров. Коркин түһүлгэтигэр саамай элбэхтэ аҕыс мэтээли Виктор Рассадин түһүгэр кэппитэ. Евгений Жербаев, Никита Сучков алталыы кыайыылаахтар. Остап Пасена, Карьян Тютрин, Ньургун Скрябин пьедестал үрдүк үктэлигэр биэстэ тахсан тураллар. Рассадин, Сучков, Пасенок бу көрдөрүүлэрин быйыл өссө тупсарыахтарын сөп. Бүгүн Өрөгөй киин аренатыгар бары ыйааһыҥҥа барыллаан киирсилэр буолаллар. Сарсын киэһэ 18 чаастан Дмитрий Коркин турнирын үөрүүлээх арыллыыта, ол кэннэ финаллары сэргээн көрүөхпүт. Ньургуяна Егорова, Семен Семенов, Стас Потапов. Күнтэн күн. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлээтим. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьын.